Kawuok County ma Kiambu wadhi County ma Trans Nzoia. Jotend duond bura mar ODM County ma Trans Nzoia oseo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod chung' mare ewi choko mag osuru e pachoka. Kotelni kod jod bura ma Saboti Caleb Amisi giwacho ni chung' ma jatend piny ewi osuru dhi hinyo jopiny maonge kod yuto mongirore. Giwacho ni kopogore kaka jatend piny ne osingo e kinde campaigns mar kelo ber ne joma yutogi ni piny, sani olokore kendo gimong'iyo en mana osuru. Tuliona Mheshimiwa Ruto akisema tax, hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax. Bora tu uko na ID, lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha nchi, lakini sile maskini. Si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself.